अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorór. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kissú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín niki ARSAr mujahéd ókkol asé, itará dá Mog bagir dormiyani mare, Bútidhongor dá Mongdhór mare mukabela ódde híinor dá ziín Mog bagi ókkol asé, itaráre wapes hámla goríbou buli hoi ARSAr torfóttun BBC mare interview diyé dé híinor babote, ar ziín niki Rohingyar hálot Mongdhór mare solér, híinor babote hoiyum buli acá gorí. Ziín niki Rohingyalla átiyar dóijje dé Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, itará loiyóre ziín niki Mog terrorist asé, itarár dormiyani mare Bútidhongot baade Mongdhór mare becá-becí zaga ókkolor mare mukabela ókkol solér, yiánolla ARSAr mujahédolla buliyóre hár uggúa Rohingyar maa boinain baf báiyainde dua goríba buli acá gorír, ar tarár torfóttun duar dorhás goijjé, ar fura detail onorar muntu fore házir gorá zaibo. Ar zibá niki RSO, Rohingya Solidarity Organization asé, ibár torfóttun zibá BBC News asé, ibár loiyóre uggúa interview diyé, interview diyé dé héçe ziín Rohingyar kemor mare tarár hon torika loiyóre ham goijjé, baade hítarare hone manúic zoma gorí diyé, baade tará Mog bagire hámla goríbo né military hámla goríbo, tarár babote zibá niki Kukuli asé, itattún interview goijjé dé yiánore dahá giyé. Óile sátor mare zibá niki BBC asé, itará sual goijjé dé héçe, ziín niki tará átiyar dóijje dé party asé, itará koubain wézun loiyóre, koubain lenne loiyóre, nizor átiyar, nizor fucá, nizor tasdik, nizor moksod loiyóre, Mog bagire Mongdhór mare hámla goijjé buli hoiyóre Kukuli or torfóttun hoiyé dé yiánore yó dahá giyé, ar military council loiyóre mili hámla goijjé dé no héng hoiyóre inkar goijjé. Ar ziín niki kemor mare hálot ókkol asé, iínor mare tuáñra endilla endilla gorór hoór, iínor babote tuáñra ki hoór héng hoiyé mottor, zibá niki Kukuli asé, ibár torfóttun hoódde kemor mare añárar torfóttun honó kada no gorí, há, goillé yó yar age ARSAr torfóttun goijjé dé, ARSAr torfóttun manúic ókkol kotole am goijjé, endilla goijjé, kintu ehón nái buli hoiyóre yó hoiyé dé yiánore yó dahá giyé, kintu ziín niki military dá Mog bagir dormiyani mare larái solér hoódde iín hudú nathok, kiyólla hoilé tará dui din gáñthi gír dóriyoré buzoré guli maré uormikká, étunor mare uitará asté gorí neeli diyaiyóre taráre gáñthi gande féli endilla óiye dé, kintu añára loi tará loi mukabela mozbutir sáte óibo buli hoiyóre yó hoiyé. Aró ziín niki military council asé, baade Borma majority asé dé, itará Rohingyar átiyar dóijje dé party iínore, endilla duniyar Islami jihadist group asé dé, itarár loi link goríbolla becá-becí kucíc gorédde éttun. RSO re hoódde tuáñra oinno decór mujahéd ókkol loiyóre taalukat asó né, eén hoiyóre sual goijjé baribe hoódde, yián ekkán añcí dé hotá, kiyólla hoilé oinno decór mujahéd ókkol loiyóre añára zodi link tákitam, ziín Mog bagi asé, híinore 1 gónthar bútore gili féli faittám. Yián to noó de hotá, yián honótto mane añára honíkkor loiyóre endilla taalukat nái. Ar tuáñra endilla óile thiañ foicá hoçé foór, eén hoiyóre sual goijjé dé héçe, añára thiañ foicá ziín asé, iínore añárar koum ziín bidecót mare asé, añárar bútottu asé dé, ítará tulatuli goríyoré, endilla gorí añárar torfóttun ham solai zadde. Ar ziín niki kemor mare hálot ókkol solér, añárattú yó kessú niyalai diyé dé, héndilla thiañ tuli, golot ham ókkol goijjé dé, iínore niyalai diyé dé, héndilla gine gorédde, eén hoiyóre yó hoiyé dé, yiánore yó dahá giyé. Ar RSO torfóttun ziín niki interview loiyé, RSO r babote interview dile bála óito, kintu ARSA ye kotole am goijjé héen hoiyóre zibá niki interview diyé, ibá hédor óiye héen hoiyóre yó Ruáingga ókkolor torfóttun hoódde yiánor yó daházar. Kiyólla hoilé tará sairó bái kemor mazé ettefak óiye buli hoiyóre uggúa elan gorónor baade ítara arek zonoré endilla hosúri dahón yián ettefakiyotor hotá no, fozzat foida goríbolla ar duniyar muúntu ARSA re bodnam goríbolla adda ar nize sóiyi de yián duniyar muúntu guzori hoibólla kucíc gorédde héen hoiyóre yó hoódde yiánor daházar. Ar yián ibá interview diyé dé né naki ARSA re golot sabit goríbolla kucíc goijjé dé héndilla yó hoódde daházar. Kintu zibá niki International Crisis Group asé, ibáye hoódde ziín Ruáingga ókkol kemottún dola goijjé, iín héndilla RSO ye goijjé dé, ar kessú oinno guragara organization asé dé, itarar torfóttun goijjé dé. Kiyólla hoilé zero point RSO ye Bangladecór hókumotor zimmadar ókkol loi miliyóre héndilla ARSA hoóde híba kemor mazé théng zomai no fare, tará héddur bol no fa, kemor mazé tarár manúic héddur pawon fettek gorí no fare de hísafe tará beca diya Bormar bútore, murar bútore táikke tará loiyóre ehón kemor mazé taallukat hom de hísafe beci openly manúic dola gorí faijjé de inde RSO ye gorí faijjé de héen hoiyóre yó héndilla Crisis Group or torfóttun juab diyé. Baade Bangladecór loiyóre taallukat asé né fusár loi, ebar añára Bangladec loi uggúa átiyar dóijje de party de hísafe honó kanuni taallukat asé de héndilla nái. Ar tará diyan niki mana gorí híyanore añára no gorí, ar añára border or hañsar mazé lorasora gorí Bormar héçake, ar añárar torfóttun héndilla tará ziín niki mana gorí iínoré sóoliyóre táki, kintu taallukat asé de honnán ziín kemor mazé hálot ókkol solér iínor babote turamura taallukat asé de héen hoiyóre yó Ko Ko Lin or torfóttun juab diyé. Kintu kemor report mutabek saá de óite gile ziín niki RSO member ókkol asé ítara zero point ore hótom gorónor baade lótiyóre héndilla openly héndilla tará átiyar loi fulicor fúañti lorasora goijjé de héndilla Ruáinggar report mutabek zana giyé. Ar kemor mazé ziín niki yar age héndilla ARSA r control accíl de héçe ARSA ye beca beci manúic ókkol maijjé buli hoi Crisis Group or torfóttun hoiyé. Ar híyanolla buli yóre ARSA hóraf óiye de híyanolla ziín niki normal public ókkol asé ítara ARSA re saf goríbolla buli yóre zibá niki RSO ye holla tuille, holla tulónor baade RSO re fosón gorí aiccé kiyólla ARSA ye zulum goijjé de híyanolla. Ammotto RSO ye zettót mazé bol bola bec zettót ói giyé goi, tarár torfóttun zulum gorá zettót cúru gorí felaiyé, public e hoódde, hoóde ibá na gom accíl de, ibáttun ar ibá double gorí zulum gorér de. Héen hoiyóre héndilla Crisis Group or torfóttun hoór. Ar beca diya ziín niki Arkanor mabolar babote hókolla tará awaz dedde héçe jehador muúntu moksód rakiyóre, hás gorí modorosar fuain ókkol niyoliyóre, héndilla nizor hókolla jehad goríbo buli hoiyóre, héndilla niyolér. Ar héçe tarár moksód Mog bagire maribár, kintu Mog bagire maille tará kamiyab óibo de nái buli hoiyóre yó Crisis Group or torfóttun hoór. Kintu añárar ziín niki Ruáinggar átiyar dóijje de Lenna Kayappu asé, itará hoódde añárar moksód óilde Ruáingga koumoré ze zulum goríbo gorók goi hítare juab diyóre zaiyum. Yáto Mog hók, yáto Bormar hókumot hók, ze zulum goríbo tare mozbutir sáte juab diyóre zaiyum buli hoiyóre héndilla tará elan gorédde yó daházar. Ar elan híbaré anjam aníbolla buliyóre tarár torfóttun beca beci Mog bagir gáñthi ókkol ziín military council or accíl, iínor mazé hámla ókkol gorér. Ar héndilla Arkanor mazé ARSA ye mukabela gorédde híinor mazé oinno ziín niki tin bái asé, ítarar torfóttun modot goríbo hoilé yó aij foijjonto tarár hañsé modot no za buli hoiyóre yó ARSA r torfóttun hoór. Ar zibá niki koumor mufadolla buliyóre ham goríbolla ze bái endine añáráre wada goijjé modot goríbo buli hoi, ítara Allar waste koumor hókolla buliyóre aizogói toiyari goríyóre énkoi ARSA r torfóttuno hoódde yíanor yó daházar. Ar héndilla ódode ziín niki Laldiya, Zaillardiya, héndilla ódon zaga asé de iín ammare RSO ttú niyoli giyói de héndilla RSO r nam estemal goríyore becadiya ziín niki Ruáingga ókkol faraibolla kucíc gorér, baade saman ókkol añçaibolla kucíc gorér, ítarare beca-beci zulum ottisari ókkol gorér, ar hítarar hélaf héndilla Bangladecór hókumotor torfottún mozbutir sáte ekcen loonnan zoruri, kiyólla hítarar zoriya Ruáingga ókkolor hálot beca-beci betel ói zaibogói. Ar ehón Ruáingga koumor bútore ziín átiyar dóijje de farti ókkol asé, ítarar dormiyani mare razinama óiye de fúañti fúañti ziín niki Mog bagi edde Indiyar RAW ziín asé, ítara ainno noiya fozzat ókkol kemor mare foida gorér, zendilla kidnap goróiya ókkol baade furai diya, endilla endilla beca-beci baade Kiristianor ekkán mabola, endillare muntu diyore, ziín niki Ruáingga ókkole ettefak óiyore ham goríbolla, muntu zaibolla kucíc gorédde thaimor mare, ítarar torfottún ar hudún fozzat ókkol tuli diyore, ítarar hamore borbad dibolla kucíc gorédde, endilla yó dahá zar buli hoiyore yó hoór. E haziba niki RSO r torfottún BBC re intarviu diyé de híbare Mogor torfottún Islamic Aswangyo Sitwechwa Apwe RSO r gonsong Kukulingor torfottún BBC re intarviu diyé de éçe tara Mongdo Butidongor mare military council loi miliyore endilla mukabela goijje, en hoiyore endilla leker. Ar ítara mili zuliyore Mog bagire hamla goribo ar military councilor bol loi endilla hoiyore tessa gori leker de yiánor yó dahá zar. Ar ziba niki ICG, International Crisis Group or torfottún ziba niki Thomas King buli hoi asé, ítar torfottún hotá mutabek ze niki RSO, ARSA, ARA asé, ítara endilla Ruáingga koum ókkolottún endilla thiañ foicá usúl gorér ar Arkanor mare jahaz kaim goríbolla kucíc gorér. Ar Mongdo Butidongor mare ítara tinú gurufór torfottún endilla pablik ókkolore hamla goríyore pablik ókkolore nuksan foóñsaibolla kucíc gorédde, en hoiyore rasta firai dibolla Moge ódede kucíc ókkol gorér. Ehón Ruáingga koumor uore zulum gorí faredde, baade noiya noiya policy ókkol gorí faredde, iín kiyólla hoilé tara din bodin Ruáingga koumore bizi gorí feler, zen tara asé ítara. Kiyólla tara tinnán rasta loiyore ham gorér, siyasot, midiya, baade átiyar. Átiyar dóijje de hítara átiyaror ham gorér, midiya ziín asé hítara Ruáinggar ektivist giya asé de ítarare bizi goríyore raikké, noiya noiya propaganda ókkol felai, baade ziín niki siyasotdar ókkol asé hítara Ruáingga koumor hon torika loiyore Arkanottún saf goríbo, iínor kucícor mare, báfa sintar mare tákiyore, baade híinore anjam dedde, ziín niki átiyar dóijje de Mog bagir membar ókkol asé, ítara Ruáingga koumore endilla añzai felaibolla buliyore kucíc ziba niki asé, ar añzai nofarileyó tarare torika banaiyore zulumor tole zendilla yar age rakíl, endilla rakíbolla kucíc gorér, yián to hás gorí tara kobza gorónor fúañti fúañti onora hoi faro, ziín niki Ruáingga ókkol asé, hítarare endilla mobail ziín asé, baade SIM card Bangla ziín asé, iínore Mog bagiye hári loi loi feledde endilla dahá zar. Ar Butidongor mare yó beca beci mukabela óibar endilla rasta asé, oinno átiyar dóijje de farti no tákileyó Mogor dar Ruáinggar dormiyani mare dhoóñr fozzat óibo, kiyólla hoilé ziín niki Ruáingga ókkol asé hítarare Mog bagiye hódor baáre zulum gorédde yiánolla buli hoiyore endilla Butidongottún Ruáingga ókkole hoódde yiánor yó dahá zar. Ar endilla beca beci fara ókkolottún ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara endilla Ruáingga ókkolottún mobail ókkol hári loi feler, ar hítarar fúañti fúañti ziín niki tarar tabbe ókkol asé, ítara sáñti diyore endilla Ruáingga koumor cisbis zedún niki asé iínore hári loi zargói hoódde yiánor yó dahá zar. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé ítara Mongdore kobza gorónor baade ziín niki Bormattún saman ókkol Bangladecór héçake farar iínore edda kobza goríyore dóri feler, dahait farti boni giyói de yiánor yó dahá zar. Endilla goto beci bare Yengungottún Teknaf foijjonto ziín niki malor samanor ane de endilla jaáñs ókkolor tinnán foijjonto ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara goto beci bare dóriyore rakí diye buli hoi. Endilla Dhaka Tribune ziba niki asé iba mare leker, ar uggwá mare leker de sairgán jaáñs buli hoiyore hoór. Ar endilla sairgán jaáñs híinor mare 50,000 foijjonto héndilla cisbisor samanor boska asé buli hoiyóre endilla tarár torfóttun hoiye. Ar saman iín cuana mas, baade suwari, kofi, baade endilla aró oinno cis bis ókkol endilla 50,000 bosta foijjonto Mog bagiye kobza goríyore rakí diye. Ar ítarare cúkkurbaré endilla 10 baze, 10 baze 24 minit ot mare endilla but hín, baade saman hín, baade jaáñs hínore kobza goríyore raikké buli hoiyóre Bangladecór torfóttun hoór. Ar de niki Bangladecór sódor ókkol asé, ítarar torfóttun hoódde, ziín Mog bagi asé, hítara loiyóre hínore wafes loibolla Yengúor de niki sódor ókkol asé, ítarar torfóttun taalukat gorí zar buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó dahá za. Ar ziín niki Mog bagir dhái ókkol asé, hítara miliyóre Bangladecór héçakor kessú dalal ókkol miliyóre endilla Ruáingga ókkolore Bangladecór héçake fargará de endilla gua gengore, ziín niki Bangladecór Bandorbonor Ali Kodom ziyán niki asé, híyanor uggúa gengore, ziín niki Bangladecór BGB asé, hítara tuáñra endilla mumikká nogoijjó buli hoiyóre domki diye hoódde yíanore Dhaka Tribune ot mare lekí de yíanore dahá giyé Bormattún ziyán niki Ali Kodom asé yíanore bekanuni faraiyóre. Endilla Novemboror 28 tarík 2024 ottú lotiyóre 2025 Januari 11 tarík foijjonto manúic endilla 12 zon foijjonto ziín niki pablik ókkol asé, ítara dóriyóre Bangladecór fulicore gosái diyé buli hoiyé. Ar 2024 ottú 2025 foijjonto endilla ziín niki Ruáingga asé, endilla 398 zon foijjonto Bangladecór BGB ye endilla dóriyóre ziyán niki sakeng nombor 57 asé, hínor mare bon goríyóre toitta raikké buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar Ali Kodomottún hás gorí uggúa Ruáingga baade Mog bagir kessú membor ókkol, ar kessú endilla gaiththá ókkol, ar kessú sur gorí manúic ókkol gola de dalal ókkol, ziín niki Bangladeci asé, héndilla hítarare kessú kessú zaga zaga thiañ diyóre, ekzonor fisé 20,000 ottú 50,000 foijjonto diyóre endilla Bangladecór héçake fargará de, eén hoiyóre tarar torfóttun elan goijjé de héttun zana giyé. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoódde óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoódde óile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.